Lai sports ka lhung tauvin, gari jong tam lheh in. Hi Pangsang muna um ahi, Likot Area Youth Organization. Chalzang fans to thanop nom jing am ho lang ga ven a le kichom sau sau jing lai ho bang jing mipi ho jong ko ve ven. Nau pu lam cha kihet pha lou kichom jing ven, kip na jing kichom doh jing ven hi. Ji pa thu ngai lou vang ven bol pe ho thu cha ngai he jing ven hi. Ka kichom ma la fin nga cheng kichom doh jing ven hi. Bol pe ngai lut dan dan chu. Min smoke ka ba ya la cham. Sports kichai tai. Ngap cha te he dap pe se i ga. 2023 Laiyo Sports Teacher Langte. Tin cup kila tauve champion. Hiche 2023 a Laiyo champion lo ho chu hi ve.